Iben ole Demagiri Bazar, te Demagiri Bazar bego tolo gattan. Ei ye missionary kai, ei missionary kai hitte oye, ei ye ei pottanedi nahi first Mizoramot mane missionary gun ecchon, Christian missionary gun. Ei, alu bung itti, bye bye dari. Borgangan hintu thik se dangor oye. Aro homette. Borgango paniyen dor gore para oide ai de, iye iben jen nahi tumi ekkan prayer house degor, iye prayer house. Ibenor toledi hamun. Hamun. Already hi nang hoide bureye age. Te mui ikkunu indi je bajar pogun indi ede agarottun jeye ejon. Edettun ejonne olode jemon Uringe sagalattun. Ecche do jot Debasora, Bandesora, Malsuri, Puankai, te indi age Talobak, Kalapani, Binimaso, Nunsuri. Te indi Thegabam age, Tipregat, Silkur aro nana ekkan Changma jagat je agon. Bojotti guri tara bek ei Borgangedi gurinei mane ejon. Te iben ami clearly dei parir, iben olode begot Demagiri sagalar ba Demagiri bajaror begot tolo boat gattan ai. Iye sob boat bola bottomane o agon. Tara ui ekko jal loi so. Loi ecche jehetu bajar din noi. Bajar din olode ejette hille te. Bye bye. Iye so, puro sor pocche de ai, ekdom ekkur sor pocche. Ei somoyot juni paniyan homi geleyo duk, barileyo duk, manuchunor ai de mainly. Te hittey duk, iben goda sor pore iye so. Ekdom gurobo igune jara nahi utton, tara hengeri utton so iye. Iyeni goda bureye gidi ai, pani level doge ecche. Pani ene jo bor age, so iye hottoman dangor age so.